Isiolo impeachment ti lazima ethereo nundu maendeleo onekana but ba Isiolo ketha ibotonya mukiondo kia ngabana ri baya batomba kuimpeach ngabana na batomba kwa oversight baraba na thina unto kona ngabana ndiona MCA nundu bote kumba kwa oversight boboya na bathe bate kumba kwa oversight aitha bathera capacity oya no njira imwe womba kuthithia ikumake sure iba kuthingata budget kulingana na ore batiri batuokera bamucokia njira na bakona tete nundu ibo batega ibo ba ground ine ma want ibo batigutha bakimanya thina chiku kuona munyanga bana athiji nyetha ingabana ku kankwenda baokera bambiria kuthetera antu bo ubu batigutha bakarakia tukoigwa nginya iba kwaria inya ngwera ya kuthithika tukaona iba arakia ngwera makuthithika. Ma MCA wanafaa kuandika, wanaandika request ama wanaandika barua wanapeleka kwa governor, kitu inakaa record. Watakuwa hata wakituambia sisi kama wananchi siku fulani tukaambia governor hivi na hivi, barua ndio hii, na kama haijibiwi sasa sisi kama wananchi tutachukua hatua.